ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи сентябрьла 6, хамис бархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Сентябрьла 5-личир Дагъистан Республикала Бекӏла къуллукъличи чула кандидатураби гьаладихьибтачил гьунибаълаби детерхур. Илдигъунти гьунибаълаби дурадеркӀибти сари Россияла Президент Владимир Путинни парламентлизирти фракциябала члентачил Дагъиста Халкьла Собраниелизи дарсдешлуми кадерхахъести ихтиюрти лерхӀели. Владимир Васильев, Камил Давдиев ва МяхӀмуд МяхӀмудов гьунибаибтири Россияла Федерацияла Компартияла, Бархьдеш гӀебси Россия ва Цаси Россия фракциябала члентачил. Гьунибаънилизир бутӀакьяндеш дариб Дагъиста Халкьла Собранияла председатель Хизри ШихсаидовлИ. Гьунибаъла бетурхуси замана республикала Бекӏла къуллукъличи кандидатунани республика бекӀахъудила-экономикала шайчиб гьалабяхӀ биркахънила масъултачила чула пикри бурибсири ва депутатунала суалтас жавабти чардатуртири. ДАГ Дагъиста правительствола председатель Артём Здуновли инвестициябала ва предпринимательдеш дузахънила агентствола коллектив сагаси руководитель ХӀяжи ХӀясановличил тянишбариб. Ил агентствола гьалавла руководитель Башир МяхӀяммадовла бузерилис гӀяхӀси кьимат бедили, Здуновли багьахъур ил регионна бургала командализив кавлуси виъниличила. Гьунибаъниличив гъайухъи Башир МяхӀяммадовли буриб, сай 2016-ибил дусличивад ил коллективличил варх виъниличила. Руководитель сайлин, гьанна ну ил къуллукъличивад арякьира. Нуни гьаннала у ХӀяжи ХӀясанов нушала ведомствола бузерила гӀяхӀти ва хӀяртти шалубачил тянишварра. Дила пикрили, сагаси руководительли сунела бузери ункъли тӀашбатес бажардивиркур. Нушани чебетаибси ихтилат барибси саби агентствола челукьутачила, инвестицияби дашахънила кьадриличила, коллективла бузериличила, викӀи МяхӀяммадов. Барх барибси бузерилис баркалла багьахъурли, МяхӀяммадовли чеимцӀабарили буриб, предпринимательтала челукьути масъултазивад гьарахъли хӀеркус или ва челябкьлализибра кумекбирес чесиб. Артём Здуновли буриб, ил бяхӀчибизлизир челукьути масъулти кавлули сари или. Сагаси руководительлис чебиркур бузери федеральный кьялубачил бархбасахъи чекайзурли узес. Камси заманала бухӀнаб агентстволи халаси хӀянчи барили саби, цацадехӀти проектуни чесагадарибти сари или. Здуновли гӀурра маслигӀятбариб Северный Кавказла масъултазиб бузуси министерствола бузерилизирти лерилра программабачи хасси пикри бяхӀчиаахъес ва бархбас кабизахъес. Дагъистан халкьла лугӀи ва имканти хӀясибли Северный Кавказла субъектуни-ургаб бегӀлара халаси саби. Бузерилизир гьар секӀал чедетаибти ва ашкарти диэс гӀягӀнити сари. Ил багьандан Северный Кавказ гьалабяхӀ биркахънила масъултазиб бузуси корпорацияла бузериличи пикри бяхӀчиаэс гӀягӀнибиркур. Агентствола сагали викӀибси руководительли коллективличи дугьаизурли буриб, сунечи бихьибси игьтибар марбарес хӀяракат бирис или. Замана нушала камси саби, гьала тӀашдизурти масъулти биалли дахъал сари. Дила пикрили, гьар секӀал дакӀу-гьаргли дирахӀелли, нушаб нушала гьала тӀашдизурти масъулти гьунчидикахъес имканбикӀур, викӀи ХӀясанов. Сентябрьла 5-личив Россияла Следственный комитетла председатель Александр Бастрыкин бузерила архӀяличил нушала республикализи вакӀиб. Сунела архӀяла замана Бастрыкин Дагъиста Бекӏла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевличил гьуниваиб. Гьунибаъла бетурхуси замана Александр Бастрыкинни ва Владимир Васильевли рушбатчидеш дузахъниличи къаршили дяви бузахънилизир дарибти хӀянчила баянтачила буриб. Илди хӀянчи дяхӀчиаибти сари регионнис экономикалашал урехи хӀебирахъниличи. Ца заманализир илдани черяхӀти къуллукъуначи бузули калунтачи къаршили Россияла Следственный комитетли абхьибти уголовное делобала черкадти масъултира пикридариб. Владимир Васильевли Россияла Следственный комитетла хӀянчизартас Дагъиста халкьла гӀяхӀдешлис дурабуркӀуси хӀянчилис баркалла багьахъур. Сунела яргалис Александр Бастрыкинни республикализир такьсирти дурадуркӀниличи къаршили бузахъуси дявилис кумекбарнилис баркалла багьахъурли, умутличил буриб, халкьлис урехи хӀебирахънила шайчиб ДурабуркӀус дявилис кумекбарес ва ил даимбарес кьас лебниличила. Ца-кӀел бархӀи гьалаб Дагъиста правительствола председатель Артём Здуновли совещание дураберкӀили, иличир шила хозяйствола культурабала, илдала лугӀилизир тӀутӀила сабухъ бурсила масъулти пикридарибтири. Совещаниеличиб шимала мер-муса гьав-гӀергъидешличил гьаладяхӀ диркахънила ва бакӀахъиб сабухъ бурхахънила чебкадси Дагъистан Республикала пачалихъла программа 2014–2020-ибти дусмачи бикайчи бузахънила черкадти масъултачи пикри бяхӀчиаибсири. Шила хозяйствола культурабала сабухъ бурсила хӀянчи детурхниличила буриб совещаниеличив гъайухъунси Дагъиста шила хозяйствола министр ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли. Илини бурни хӀясибли, ишбархӀилис республикала авлахъуначир хӀебла ва гӀебшнила ризкьила сабухъ бурсила хӀянчи детурхули сари. Арбякьунси дуслизир 90 азир гектарличи ризкьи дигӀунтири. Илдазирад 86 азир гектарла ванзурбачибад сабухъ касес имканбакӀиб. Илис сабаб аргъ дегӀбиъниличибли 15 азир гектарличибси сабухъ берубли заябиъни. ИшбархӀилис республикализир 17 азир гектарличирти ризкьи диршили сари ва гьар гектарличи 79 центнер ризкьила гӀяйхъули сари. АрагӀерли 32 азир тонна ризкьила дучили сари. Илдала дурабад гӀебшнила ризкьи дегӀес 43 500 гектарла ванза бацӀси хӀядурбарили саби. Ризкьила сабухъ бурсилизиб халас кумек бетаур техникала. Дузахъес ишхӀелла манзилла гехӀел комбайн тӀалабдарибтири республикала бюджетла харжаназирад. Арбякьунси дуслизиб биалли, илгъуна техника унраличирти республикабазибад тӀалаббарес чебуркъубсири. АрагӀебли халбарибхӀели, аги ункъли биалра, духълуми дашахънилизиб пайдалабируси техника 40 процентла саби лебси или буриб министрли. Ца заманализиб шила хозяйствола зяхӀматчибани цӀедешла, овощунала, бахчабала сабухъ бурсила хӀянчи даимдарили сари. Ункъли детурхули сари республикализир унхъри имцӀадикӀахънила хӀянчира. Гьар дуслизир азирти гектартала цӀедешла унхъри имцӀадикӀули сари. Илдала кьадар гьанна 2000 гектарла хӀисаббирули саби. Ца заманализир мицӀираглис янилис даэс дугени хӀядурдирнила хӀянчира детурхули сари. ИшбархӀилис 1 281 000 тонналичир имцӀали кьяркьти дугени хӀядурдарили сари. Дугени хӀядурдирнилизир гьалар дашули сари Хасавюртла ва Къизлярла районти. 2019-ибил дуслис гӀебшнила ризкьи делгӀниличи хӀядурдеш бирнила хӀянчира детурхули сари. Гьанналаур 45 процентла хъуми дегӀи сари. Совещаниеличир хӀердирути масъултазиб имцӀали пикри бяхӀчиаибсири 1500 гектарла тӀутӀила сагати унхъри удалтниличи. Совещаниела итогуни хӀясибли Артём Здуновли шила хозяйствола бузери гьалабяхӀ биркахънилис жавабкардеш дихутас хъарбаркьуни дедиб. Ишди берхӀназиб Дагъистайзи бакӀили саби Россияла духӀнарти къуллукъунала Министерствола чебяхӀси даражала заведениеби тамандарибти 30 выпускникуни. Илдала ургаб леб чула чебла таманбируси замана алхунти полицияла хӀянчизартала дурхӀнира. Илдачил гьуниваибсири Дагъиста МВД-ла министр ГӀябдурашид МяхӀяммадов. ДурхӀначи саламтала дугьбачил ва насихӀятуначил дугьабизуртири илдала бегӀти. Сентябрьла 8, 9, 9 ибти бархӀназиб «Россия — дила история» бикӀуси парклизир Расул ХӀямзатовличила киноби чедиахъути сари. ХӀербикӀутас гьаладихьили дирар Дагъистан телерадиокомпанияли касибти «Дубуртазиб саби дила уркӀи», «ХӀямзат ЦӀадаса», «Республикала пахру», «Дагъистан», «1987-ибил дус», «Расул ХӀямзатов», «Дила гьуни», «Дила Дагъистан» бикӀути ва цархӀилтира киноби. Музейла руководитель Азнаур ХӀяжиевли бурни хӀясибли, илдигъунти киноби чедиахъути сари чевяхӀси поэт Расул ХӀямзатов акӀубхӀейчирад 95 дус дикнилис багъишладарили. МяхӀячкъалала кӀиибил номерла автотранспортла предприятиела коллективли даг сентябрьла 9-личир Дагъиста бекӀ виркӀути выбортачиб Владимир Васильевла кандидатура гӀеббуцахъес ибси пикри багьахъур. Журналистуначилси ихтилатлизиб кӀиибил номерла АТП-ла директор Юсуп Сулеймановли буриб, нушала республикала бекӀдешличи гьанна левси руководитель вакӀибхӀейчирад чула предприятиела бузери гьалабяхӀ башнила сагаси даражаличи дурабухъи саби или. Нушала коллективли республикала лебилра халкьлизи, Халкьла Собраниела депутатунази тиладибирули саби, чегъамли дурадуркӀути выбортачиб Владимир Васильевла кандидатура гӀеббуцахъес. Владимир Васильев узес вехӀихьайчи, нушала предприятие кутурбирнила агиличи бетикиб. Дагъистайзи Владимир Васильев вакӀибхӀели, арбякьунси дуслизиб совещание дураберкӀили, предприятие гьалабяхӀ башахъести масъулти ахъдуцибтири ва гьарилра руководительлис хъарбаркьуни дедибтири. Илала гӀергъи гьундурала карта хӀядурбарибсири, сунезиб предприятие ибкьси агилизибад дураэсти тяхӀурти кадизахъурси. Илала гӀяхӀдешличирли ишбархӀилизир нушаб дузес имканти ва 300 адамлис бузес хӀянчила мерани калун. Бурес гӀягӀнибиркур, ишбархӀилис кӀиибил номерла АТП-ла Дагъиста мер-мусаличиб бегӀлара халаси автобусунала парк саби ва цайли цаси саби адамти ита-иша бикнилис 10 къурушла багьа кайсуси. Гьар бархӀилизир 40 автобус МяхӀячкъала шагьарлизи ва дуба-карчӀализи ва халкьани-ургарти архӀябачи адамти гечбирули дузули сари. Нушала ва дурала улкназирадти багьахъниби. Россияла Президент Владимир Путинни Владивостоклизиб бетурхуси Востокла экономический форумлизир бутӀакьяндеш дарили ва Дальний Востоклизиб бузерила архӀя дураберкӀили гӀергъи, «Восток-2017» ибси уличилти учениябала ца ярга чебаэс аркьуси сай. Президентла пресс-секретарь Дмитрий Песковли бурни хӀясибли, Китайла халкьла азаддешла гӀярмияла ученияби дурадуркӀути диалра, илдазир Китайла Халкьла Республикала председатель Си Цзиньпинни бутӀакьяндеш дарес планнизи каберхахъули ахӀен или. «Восток-2017» бикӀути Россияла гӀярмияла бегӀлара черяхӀти ученияби сентябрьла 11-личирад 17-личи бикайчи детурхути сари урчӀемал полигоннизир: Японский, Беринговла ва Охотский урхьула дайлар. Илдазир бутӀакьяндеш дарахъес 300 азир дявила бургъанти, 1000 самолетуни ва вертолетуни, чула сари урцути аппаратуни дяхӀчииути сари. Ученияби къелгӀердикахъес 800 гами, 36 азир танк, бронетранспортерти ва цархӀил журала машинтира дяхӀчиаили дирар. Востокла экономический форум сентябрьла 11-личибад 13-личи бикайчи Владивостоклизиб бетурхуси саби ва илизи Россияла Президент Владимир Путинни бутӀакьяндеш диру. Сентябрьла 11-личиб Владивостоклизиб Востокла экономический форумла площадкаличиб Россияла Президент Владимир Путин дурала улкназибадти баркьудила адамтачил гьунивиур или багьахъур улкала бекӀла кумекчи Юрий Ушаковли. Гьунибаълала бутӀакьянчиби-ургаб бирар дурала улкнала декӀар-декӀарти компаниябала, Китайла нафтла миллатла компанияла, инвестициябала масъултазиб бузуси Азияла банкла бурги. Баркьудила программализи кадерхахъули сари декӀар-декӀарти 50 далдуцлуми. Илар илкьяйдали улкни-ургарти бизнесла черкадти ихтилатуни детурхар. Илдигъунти ихтилатуни детурхар Китайла, Индияла, Южная Кореяла, Японияла бургачил, илкьяйдали АСЕАН, Ближний Востокла ва Европала улкнала вакилтачилра. Форумлизир дунъяла 59 улкала 2000 вакилтани, илдала лугӀилизиб Россиялизибадти 3000 вакиллира бутӀакьяндеш диру. Балбуцличи аркьути саби Россияла 353 компаниябала руководительти ва дурала улкназибадти 370 компаниябала вакилти. Россияла Президентла планнизи кадерхахъули сари Японияла премьер-министр Синдзо Абечилси ихтилат ва Китайла Халкьла Республикала председатель Си Цзиньпинничилси гьунибаълаби. Японияла премьер-министрличилси гьунибаъниличиб Владимир Путинни Курилла островти чидилла арилизир дирутил ва кӀелра улкала ургаб даршус вягӀда билгьнила масъулти пикридирути сари. Илгъуна вягӀда Японияличил 1945-ибил дусличибад къулбасбарибси ахӀен. Россияла ва Китайла ургарти бархбасумала черкадти ихтилатуначиб кӀелра шалила ургабси бархбасличил, халкьани-ургарти бархбаслумачил, илкьяйдали Кореяла байхъу островличибси агиличил дархдасунти дирар. Сербияла Республикала президент Милорад Додикли багьахъули сай, ишдусла октябрьла бехӀбихьудличив ил улкала премьер-министр Желко Цвияновичличил варх Россиялизи вакӀес ва президент Владимир Путинничил гьуниваэс планнизи каберхахъули виъниличила. Милорад Додикли чесили сай, Россиялизивад чарухъунхӀели, жамигӀятлизи Россияла президентличил детерхурти ихтилатуначила багьахъес. ХӀуша лехӀдизурдая гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб ва делчӀун редактор Аминат ХӀяжиевани, звукорежиссёр Зайнаб Вагьабова.